media abitung tumpan kadang vedak nanga cetong tumpan kadang vepan kadang mangpaje eglo apen jasmet ke niliri sangho lumbajong borlang perpen dak manjaan klembang pi asongja pi hiltum APHLC tenangan ningkanten ke klem cipeduk pen piniar ni bangke hiltum APHLC aparti ahin pen mana APHLC aparti kace oji phansi laswa press meet hiltum nangke pha lasi pini hiltum long APHLC long ke claim arpu ki do saide atum lola non nali phi ben nali RARV nakang ni dun tuman ke tu alang li ke inglong kiri ahawar langkai jam pendang lok mizung kathabeong halapu in charge ba advisor lo itum APHLC alang li hi saho don sing hi pulo apen ke puthot inglong kiri along APHLC along alang li vice president alang li somnente aliman Mongol Singh teron sonata sipu ke bolang pher langsoliat in charge lo kamsing inti ampar ke pu bang ke 8 kilo jari inti arong ke salmat lo nasipu ke bolang pher nilong ki anse pulalang ta area APHLC area in charge lo president lo pulang li ta Humson B alang li ta PS secretary lo sonata se pu dipu IT cell lo lumbajong alang li tenison tok B masi do piglang dak arpu mane lisa teng ne tum nang paklang po penke lisa teng ne tum nang paklar po la sidake bangjok ta mane duplicate pu galilo etum ke claim vek kache song vek alang li ke pu mit heng toma possession kache song pen amta nang claim lo ajak tum ke 2021 19 pen dadolo nasi piniar ni bangke nil tum ke APHLC party pen kache tum ke jai ka thar ke jalin APHLC si nil tum claim bom pen gelaso party pen si kache olo nil tum ke Bangkon leadership ini nanti cuma ada kecil. nil tum ke eme ke pini bang thong ke plikep de post tamen men ke dam ke wang katora joine sini tum chingrum pe den das tamen non ni tum dak nang ka chingrum ke bang koira thok inkoira si bak si do la ke leaders lo asi aku rong sotum ta chini lai leaders pina dik lai ke rong sotum si chini po pen ke lan se leaders tum tanang klang thula Amen apa aku mana kiri. nili ene puri po la swateng bangke nili men ka puri bangke nang tum puri chirum data chogi inlong kiri APHLC advisor don singing hi happen ke hemari kamsa APHLC president lo PS long Bijoy Ronghang hi chirum to na tur plota chogi ampar ke Ajoy Phangcho secretary lo Khonsing Tiso vice president lo Borlang Pherpen APHLC president lo Mirlong Ki Anse ampar ke secretary Humson B ampar ke Hamid B ampar ke Langsol liat pen alang li Kamsing Inti president lo 8 kilo landing road pen jaring ti arong bangke la gambura alang li jensing ingti lo GB lo adun tu secretary bangke Prodip ingti 8 kilo pen dotulang APHLC women wing finance secretary Lili ingti P ampar ke inglong kiri vice president Mongol Singh teron richu ampar ke rongki mi pen IT cell lumbajong tenison tok B ampar ke adun tu organizing secretary rongki mi pen nata Simeon ingti ampar ke la rangsina non youth newly fresh youth atum do mindar teron ampar ke Malong Phangcho angthik rong pi jadi rong phar
minuka ing tipi lalo lasi lan lo ampa ke dopik lang yatum long stame pinia ni banang cetom dun perimeda la por ka dure pen ama sistem pina pina dik bangga dotula mane officially pen ke damat lo non public along se itum ke denya program bangge pu alang le tum CM sa pen apor ateng pen nang than po laklo lasi pini ko pi pot sin tum party che nang bangke ne tum ke party ke jalin party mission lo ideology mission ta ke jalin ladak long penang an kamang huni me alam akita dolo pen ke kachepe ke ni phanta bori bang weder ason se nil tum ke hokpet ka chesong pen ajoi ne nil tum phan thepai ne herang to nang ke ja pen ne ni tum thang e prang long future ka char che det ajoi ne athema ke dam tang nang tum ta theklong lo e PHLC e B nang klang lo non original duplicate nang klang lo e prang kwan e PHLC to nang klang ne tum thang da chi ne most time ne e tum ta jongsi la soteng klem gun bom prote rada tum khan ka pamang huwa kam prote ni tum se adai to yi mo ekai ove along ke ni tum ke la so apap bang ke rong akit du ke sum himejang re atma apap bang ke ni tum ke chodeng tum te ahir juno ke pusi non ni tum ke theklong angring the pik la so party ke leadership crisis la sila swang bang ke ni tum bang ke ki do duni phane sum pik lo athema jong si alang tum ning chekarla pe jong si alang tum jong si reform do pen ke prang kache pe ke ni phan ke claim mesen potela bangi tum chi ne bon sam non bang ke tum alang tum long bang asontin ke claim oppose akapre ke claim akapre po bang ke ni tum ke koi thekthelo la sipinia ni ke ni tum PHLC song pen ke angton lumba jong la ke leader san lo na je bangjok ka mane ene public jungjung ke lo la ke lumba jong a constituency a PHLC a leader side lo la sipini tum party pen chi onang bang la helo la ke non kisela lo lumba jong alang le election tok bi nasi topik lang dat arku mane lisa tengel tum nang paklan po ke lisa tengel tum nang paklar po la sida ke bangjok ta mane duplicate pu galino etum ke claim vek ka chesong vek alang li ke pu metheng toma procession ka chesong pen anta nang claim lo azat ke 2021 19 pen datolo nasi pinia ni bangke nil tum ke PHLC a party pen kachi olo la pen ke BJP a party long ke dunia lo mustahil no lo athema chingki chingbayar lo nil tum ke officially nil tum mane officially pen ke damdat lo non public along se ke tum ke tenia program bangke pu alang le tum sem sa pen a porat pen nang khan po laglo la sipini ko pi posin tum party chona bangke ne tum ke party ke jalin party mission lo ideology mission ta ke jalin ladak long penangan kamang huni me alam akita dolo pen ke kache ke ni phanta bodi rang weder ason si ne tum ke hokpet kache song pen ajene ande telang de lomso ande